zummi cu hi Baibal hi a si, Pathian thawkkhummi thutak famkim a si. Hmaisa ah hitivek ih caan ṭha, caan sunglawi in pe lehsaltu Pathian hmin ka thangṭhat. Cun kan sim rero zo bangtukin hi program ih tel ve dingah in rak sawmtu Agape PYF hruaitu pawl nan zate par khalah lungawi thu ka lo sim nawn sal a si. Tuiṭum ih kan zir dingmi hi Sansiarnak uk khatnak a si ih, hi Sansiarnak uk khatnak hi bung 1 ihsin bung 29 tiang a um. Ih kan sim zo bangtukin ih tuihlan khalah kan rak sim rero zo ih kan feh dan ding cu hmaisa ah a bu thuhla tawi, cun a ngantu le a ngan kum thu, cule hi Sansiarnak uk khat ih a tumtahmi, cule a neite bik ah a sungthu khaikhawmnak ti khan a kel tein kan feh vivo ding. Samuel bu le Siangpahrang bu vek thotho in Sansiarnak bu khal a thawk ahcun ih uk khatnak, uk hnihnak ti ṭhen a si lo ih Septuagint lawngah khan uk khatnak, uk hnihnak ti ṭhen a si. Cule Hebru Baibal ahcun hi Sansiarnak bu hi a neite bik ih ret a si. Hebru ṭong in hi Sansiarnak bu hi Dibra Hayamin ti a si ih a umzia cu cuih ni ih thil thleng pawl tinak a si ih, cule Greek ṭong cun Paralipomenon ti a si ih, leftovers ih thutaanmi asilole thuhrelhmi tinak a si. Cun tu ih kan hman reromi, Mirang ih kan hmanmi Chronicles timi hi Jerome in a sakmi, Jerome ih sakmi asilole Jerome ih hmin pekmi, a phuahmi a si tiah mi tampi ih zummi a si. Chronicle bu hi, Sansiarnak bu hi a huap kau zet ih a bu sung kan siar asile kan hmu thei ding ih Adam ihsin saltang kirsal tiang kha hi Chronicle bu in Sansiarnak bu ih a huapmi a si. Sansiarnak bu hi bu dang ih um zomi thuhla tampi a um ih, Samuel sung ih ta siseh, Siangpahrang sung ih ta siseh, a um zomi kha ih run ngan sal rero vek tla khi a bang ih, curuangah mi tampi cun hi a um zomi um rero sal a si tikah ih a siar tla an paih lem lo ih siar nuam khal an ti lem lo. Ih a san cu a hleice in bung 1 ihsin bung 9 kan zoh tikah cithlahtu pawl thu ngannak kan hmu ih hmin lawnglawng in a khat ih bung 1 ihsin bung 9 sungah cithlah cumi ih fa cu cumi si, cumi fa cu cumi si ti pawl kha bung 1 ihsin bung 9 sung ih a um tikah khan a siartu ih hrangah hlawknak mal zet vekin a lang ih, a siar paih lo khal tampi an um. Asinain a ngantu hin, hi Sansiarnak ngantu hin tumtahnak ṭha zet cu a rak nei. A bu ngantu thu ahcun Judah pawl cun Ezra ih a ngan an zum ih, asinain tulai Baibal mithiam pawl cun ih himi Ezra ih ngan a si thu cu an pom lem lo. Ziangruangah an pom lo ti asile Ezra bu thawn a feh dan kha an bang aw lem lo ih cun Ezra hnu ih thil thleng tampi a um ruang khalah ih an pom lem lonak san a si. Curuangah thukham hlun zirthiam pawl, zirmi pawl cun hi cabu Sansiarnak ngantu hi a hmin ah ih Chronicle ti Sansiarnak kan timi kha a ngantu ih hmin khalah Chronicler tiin hmin an bun men ih a umzia cu thuanthu a dotdot ih ngantu tinak kha a si. Cun a ngan kum khal fiang zet ih rel a har ih pomdan tlangpi cu BC 450 ihsin 250 karlak ih ngan a si ding tiah ih an zum tlangpimi a si. Cun a tumtahmi ah Israel ram le Judah ram cu a tluksiat tikah mipi pawl cu an vaivuan ṭheh. A hleice in biaknak lam le pumcawm awknak lamah harsatnak nasa zet an tong. Cuvek dinhmun ih ding an si ruangah hi Sansiarnak ngantu hin tumtahmi ṭha zet nei in hi cabu hi a ngan ih cuih a tumtahmi pawl cu a tawizawng in kan tarlang asile, pakhatnak ah minung umdan hi Pathian ih khuakhanmi le Pathian ih remruatmi a tumtahnak vek ih feh vivomi a si timi si ih, pahnihnak ah Pathian cu amah kan biak dan ding diktak ih kan biak hi kan hrangah a ṭha thluasuah kan donnak a si timi le neitabik ah Pathian cu tuihlan khalah a rak phuang aw ih tu khalah a phuang aw ringring ih kumkhua ih a nungmi le a thutiam ziangtik khal ih pelh dah lo, a thutiam ih rinum Pathian a sinak langter hi, hi Sansiarnak bu ih a tumtahmi si. An pu le an pa san khalah Pathian a rak phuang aw ih tu khalah saltang, sal an tan lai caan khalah Pathian a phuang aw ih saltang dinhmun ihsi an kir caan khalah Pathian cu a phuang aw ringring ti kha hi Sansiarnak bu ih a tumtahmi le sim a tummi si. A sungthu khaikhawmnak ah kan feh cih mai ding ih, Kan sim zo bangin Sansiarnak bu hi uk khatnak hi bung 1 ihsin bung 29 tiang a um ih, cumi cu a hlawm in kan ṭhen a si le ṭhen hnih ah kan ṭhen thei ding. Ṭhen khatnak cu cithlahtu pawl thu a si ih, bung 1 ihsin bung 9 tiang a si ih, bung 1 ihsin bung 9 sungah cithlahtu pawl ih thu kan hmu. Cithlahtu pawl thu a dot ih nganmi kan hmu ih, cumi ah Adam san ihsin Israel mi pawl sal an tannak ihsin an kir sal caan tiang a tel ih, cithlahtu pawl thu an ngan tikah Pathian ih sersiammi minung hmaisa bik Adam ihsin ih Sansiarnak cabu ngantu hin a thok ih, cule Jakob ih fa 12 pawl le cuih minung 12 pawl ih an cithlah pawl in a run peh vivo. Cun saltang pawl kirsalnak thu kha bung 9 sungah kan hmu. Cithlah ci le kuang thu, cithlahnak thu hi hiti siar men ahcun, ziang kan ti ding, hlawknak um lem lo vek khi a bang. A siartu ih hrang khalah cuti em em ih thlarau lam thazaang ngahnak ding um lem lo vek khi a bang ih, cun mal khal a mal zet ding tla a bang ih thazaang ngahnak ding. Asinain kan sim zo bangin hi Sansiarnak cabu ngantu hin tumtahnak ṭha zet a rak nei ih, hiti ih cithlahtu pawl thu a ngan tikah a tumtahmi cu Israel pawl cu Pathian ih hrilmi an sinak fiangter kha a si. A fiangter duh ruangih hiti a ngannak a si. Ziangvek dinhmun khalah ding hman hai sehla, nannih a mi Israel pawl cu nan pu le nan pa ihsin Pathian ih a hrilmi a miphun nan si. Amah Pathian cu nan hramthoknak, nan bul hrampi a si ti fiang zet ih a sim duhnak ruangih hi cithlahtu pawl thu kau zet ih a ngannak san a si. Cun hi cabu hi saltang kirsal pawl hrangih ngan a si kan ti zo bangtukin, cutivek an hrangih ngan a si vekin, cu pawl hnenah nannih cu Pathian ih hrilmi nan si ti a hngetternak khal a si. An saltang pawl an ra kirsal tikah an thinlung vaivuannak le sal dinhmun ih an um lai caan ih duh vekin Pathian an biak thei lonak le an thinlung vaivuannak ruangih dan le dun nei nawn lo vek ih an um lai caan ah an cithlah pawl thu ihsin fiang zet ih hi Sansiarnak bu ih a sim tikah, aw, cuti ho maw kan pu le kan pa san ihsin hiti ho maw a rak si, Pathian ih lam in hruai dan le Pathian ih hrilmi kan si zia ti kha saltang pawl ih fiang zet ih an theihnak ding hrangih tumtah nei zet ih a rak nganmi kha si. Cumi kha bung 1 ihsin bung 9 sungah fiang zetin kan hmu ih, miphun dang le biaknak dang lakih kum tawkfang vaivuan le vakvai ih an um a kha a thei ih, a theihsak ih, curuangah hi cithlahtu pawl an theihhngilh lo ding hi a thupi zet a si an hrangah ti tumtahnak thawn hi cabu ngantu in a ngannak si. An thazaang thar ngahnak ding khal a si. Cun hi cithlahtu pawl ih thu a ngannak ah kan hmuhmi cu an ṭuanvo tete, an ci le kuang an ṭuanvo neihmi tete pawl khal kha a simsalnak thu kan hmu. Cumi ah thupi zetmi cu Pathian cu dan le dun thawn ṭha te ih a fehmi a si ih, an tuah dingmi a sim, an tuah lo dingmi khal a rak sim cia thluh ih an pu le an pa san ihsin hitawk khalah fiang zet ih a run ngansalmi a um ih, zo pawl in biaknak lamah ṭuanvo an la ding, zo pawl in thawinak an pe ding, zo pawl in biakinn ah hla an hruai ding, hla an sak ding ti pawl, biakinn ceimawitu ding pawl, biakinn thianfaitu ding pawl ti pawl tla kha ṭha tein a run ngansal, saltang kirsal pawl an theihhngilh pang ding. Hihi Pathian ih fialmi a si, Pathian ih duhdan hi, hi vek hau kho a si ti a simfiang salnak kha a si. Saltang kirsal pawl hrangah thupi ngaingai ih an thlun dingmi zin le dan pawl hi cabu ngantu in fiang zetin a rak sim. Cithlahtu pawl thu le hrin le hnam thoknak thu hi miphun pakhat hrangah thupi ngaingai a si ih, kan sinak asilole Israel fate pawl ih an sinak a langnak khal a si. Mi zo vek an si. Miphun dang lakih an um lai caan khalah seh, anmah te an um lai caan khalah seh, mi zo vek an si ti fiang ko ih an theihnak cu hi cithlahtu pawl thu ih an fiangnak le an theihnak a si, a ra langsuak vivo mi kha si. Mah le mah thei awknak dingah kan pu le kan pa hrin le hram ih kan neihmi pawl kan theih ding kha thupi zet si. Cule a hlawm hnihnak ah Siangpahrang David ih thu a si ih, cumi cu bung 10 ihsin bung 29 a cemnak tiang a si. Bung 10 sungah Siangpahrang Saul ih thihnak thu kan hmu. Cule a thih dan thu ahcun amah le mah a nam in a sun aw maw, a ralnam kengtu pa in a that ti cu a fiang lo, dang deuh ih simnak kha a um veve tikah. Asinain a thupi sawnmi cu a thihnak san sawn kha si, a thih dan si loin a thihnak san sawn kha hitawk i fiang zet i kan hmuh theimi si. Cumi cu hi cabu ngantu in bung 10 cang 13, cang 14 ah fiang zetin a ngan i hitin a ti, Saul cu Bawipa parih a sual ruangah thihnak a tong a si. Bawipa ih thupekmi a thlun lo, Bawipa thurawn tahratin a duhnak thlun sawn loin pol leng tahratin mitthi tla a ko sawn a si. Curuangah Bawipa in a that i a uknak cu Jesse ih fapa David hnenah a pek, ti kha hi sansiarnak ngantu in fiang zetin a sim. I a thih dan lam hnakin hi sansiarnak ngantu ih a fiangtermi cu a thihnak san kha ziang ruangah Pathian in a nunnak a laksak, ziang ruangah a uknak cemter ti kha hitawk ah fiang zetin a sim. Pathian thu a ngai lo i Pathian a dungtun i pol lamlam a va leng i mitthi tla a ko i a nung Pathian kha dungtun in a um ruangah Pathian in a nunnak a laksaknak a si ti kha fiang zet i a simnak kan hmu. Himi cang hi hmun dang ngita lakmi a si lo i sansiar ah ngantu i kutsuak rori kha a si. Cule bung 11 tisin bung 20 sungah David kha Israel ram pumpi i siangpahrang a sinak thu, a ralkap hminthang pawl thu, amah thluntu pawl thu le Jerusalem i thukam kuang an ṭhawnnak thu pawl kha bung 11 ihsin bung 20 sungah kan hmu. Cule bung 15 cang 13 ah David in hrem an si ṭheunak thu thawn pehpar aw in hitawk ah fiang zet i a simmi a um i, bung 15 cang 13 ah, Bawipa lungkim zawngin kan biak lo ruangah Bawipa Pathian in in hrem a si kha, tiah a tinak kan hmu. Bawipa lungkim zawngin kan biak lo ruangah Bawipa Pathian in in hrem a si kha, a tinak kha kan hmu. A lungkim zawng i biak timi cu a dan le a thupekmi vek i biak kha a sim duhmi a si. Bawipa lungkim zawng i biak timi cu kanmah i ṭha kan ti dan le mawi kan ti dan men i biak si loin amai biakter in duh dan i biak, asilole amai thu thlun tahrat i biak kha, a thu thlun si lo i amah biak kha umzia nei lomi si. Amai thu thlun i amai duhnak vete i kan nun i kan biak kha Pathian i duhmi si. Johan a tumpi 4, a fate 24 khalah Pathian cu a biatu in thlarau le thutakin an bia ding a si, a ti kan hmu. Mai duh dan le mai nuam ti zawng, mai ṭha ti zawng i Pathian kan biak pang lo ding kha zumtu hrangah a thupi zetmi kan ralrin ṭulmi si. Cun bung 21 sungah David in mipum a siarnak thu kan hmu. Hitawkah mipum a siar ruang i harsatnak a ra thlengmi parah David i a lehrul dan, asilole David i a rak donsawn dan, a lungput a mizia kha a lang. I tluan lai ahcun hruaitu ṭha hi a theih theih har i harsatnak a rak thlen lawngah khin hruaitu pitling le pitling lo, zo vek hruaitu a si, mi ziang vek a si ti hi a lang ṭheu i tluan lai le pawlkom a nuam lai, ziang kan ti ding, harsatnak kan ton hlan ahcun hruaitu ṭha hi theih a rak har zet ṭheu. Asinain harsatnak a thlen tikah hruaitu ṭha le ṭha lo hi an lang fiang. Cang 17 ah David in, "Maw Pathian, a sualtu cu keimah ka si, mipum siar ding i thu petu cu keimah ka si. Keimah le ka innsang hi in hrem awla hi na minung na tuurual hi cu luatter hram aw," tiah thla a camnak kha kan hmu. Hruaitu pitling zet a si. Cule bung 22 ihsin biakinn sak ding i an timtuahnak thu le cui biakinn thawn pehpar aw i ṭuanvo zemawknak thu pawl kha a lang vivo i bung 22 ihsin bung 28 le 29 ah David in biakinn hrang thucah a simmi le Pathian hnen i an hlannak, Pathian a thangṭhatnak thu kha kan hmu. David in a fapa Solomon hnenah biakinn saknak ding hrangah a rak khawl ciami hmuahhmuah a hlan ṭheh i biakinn ruangrai le a dang hulhliap ruangrai le thilretnak ruangrai pawl hmuahhmuah David in a fapa kha a sim cia ṭheh. Cun thil le ri cem ding zat khal felfai tein a cah ṭheh. A fel nasa, amah na sak lo ding nain i thil le ri a ti thei tawkin a rak khawl i a ruangrai um dan ding pawl le cumi ah ziangzat kan cem ding ti pawl khal kha a fapa hnenah felfai zetin a sim cia. David in biakinn saknak hrangah thil tampi a rak khawl i amah rori khal in a pe ti kha i bung 29 cang 3 ah kan hmu. Thupi ngaingai himi hi hruaitu cu mah rori khal pek a ṭul i pulpit par i midang sawm rero le thazaang pek rero i midang pe ding i, ziang kan ti ding, sawm rero lawng kha kan ṭuanvo a si lo i hruaitu kan si sungah kanmah khal petu khal kan si, thawhtu khal kan si ti theih ding hi thupi zet. David siangpahrang in a khawl ih midang hnen ta a la ih rak pe uh law a ti men si lo. Amah rori khal in ih tam zet a pe ti kha ih himi bung 29 cang 3 sungah kan hmu. Mah rori khal hruaitu cun pek a ṭul. Rero men lawng a tawk lo, hruaitu cu ṭuantu petu khal kan si cih ringring ti hi thei awk thupi nasa. Biakinn sahnak hrangah thil le ri tam zet an pek thei le an ngah thei ruangah mipi khal an lungawi zet ti kha kan hmu ih siangpahrang David rori khal a lungawi tuk ti kha kan hmu. Cule hitawkah David ih a hmuh fiangmi thil pakhat a um ih cuti vek ih biakinn hrang ih an pek khawmnak ihsi ih a hmuh fiangmi thil pakhat a um ih cumi cu ziang si ti si le cang 14 ah, asinain ka minung pawl le kei hi zianghman kan si lo, kan lo pek taktak theimi zianghman a um lo. Ziangahtile kan neihmi hmuahhmuah cu nangmah ih in pekmi laksawng an si ṭheh ih na ta a si ciami kan lo pek salmi lawng an si, tiah a tinak kan hmu. David hin Pathian thluasuah hi a hmu fiang nasa ih cutluk ih an pek thei le an rak kenkhawm thei par ih a lungawinak phenah hi lungawinak le hi tluk ih pek theinak hi Bawipa in pekmi thotho a si. Bawipa ruang ih kan pek theimi si. Pathian ih in pekmi, kan hnen ih in pekmi, kan pek salmi a si. A hrampi ngaingai cu amah Pathian thotho si ti hi David ih a hmuhsuahmi si. A thupi zet, Pathian hnen ih kan pekmi asilole a hrangah ti ih kan pekmi, kan hlanmi hmuahhmuah hi amah ih in rak pek ciami sung ihsi kan pek salmi lawng an si ti kan theih fiang lawngah nun diriamnak le lungawinak taktak khal a um. Culo ih kanmah ih ṭuan theinak ruang le kanmah ih a hrampi khal kanmah in kan nei ih kanmah ih ngah suahmi si, a khante rori kan pekmi ti kan ruat a si le hngalnak a um thei. Satan pa a hrawl aw vivo thei. Cu hnakin David ih lungput bangtukin kan pek theinak pawl hmuahhmuah khal Pathian ih in pekmi kan pek salmi a si. Pe thei ding ih in tuahtu amah Pathian a si. Pathian ruang ih pe, amah ih in pekmi kan pek salmi si ti lungput thawn Pathian hnen ih thil kan pe a si le nun lungawinak taktak le diriamnak khal a um ih Pathian ih thluasuah khal kan dong vivo ding. Culo ih peknak dang kha cu puarthaunak le hngalnak lamzin a si timi kha hi Sansiarnak uk 1 sung ihsi a kan khaikhawm theimi le kan sim theimi si. Kan zate hrangah Pathian in thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi.